Excelente día para todos, yo soy Fabi. Estamos en este nuevo tutorial haciendo la tercera parte de esta pieza. Este video lo hicimos en pues en el tutorial anterior. Estaré dejando el link en la descripción para las personas que no lo han visto. Vayan a verlo. Como les dije, si quieren solamente hacer esta parte y quedarse con esta parte, hay que jugar un poquito con las reducciones. Aquí verán que quedó redondito y muy planito, ¿sale? Quedó perfecto para esta tercera parte. Espero que les guste y espero que les ayude de muchísimo. Vamos a la presumidera. Muchísimas gracias a Carmen Argüelles. Querida amiga, te envío un fuerte abrazo. Muchísimas gracias. Está preciosa esta pieza. También para Lea María, que nos comparte estos aretes. Están preciosos en todas las combinaciones. Se ven hermosos estos aretes. Muchas gracias. También para Joana Muñoz, que nos comparte esta pieza, esta flor está preciosísima y los aretes quedaron hermosos. Muchísimas gracias. Y también para Gladys Acevedo, que nos comparte esta pieza, que utilizó estas flores que las hicimos para otro collar. Ella las utilizó para esta pieza y se ve genial, esta idea se ve preciosa. Muchísimas gracias a todas por compartir sus bellísimos trabajos. Me encuentran en Facebook o en Instagram, Cucama Artesanal. Allí con muchísimo gusto yo recibo todos los archivos que quieran que yo aquí presuma. Vamos a comenzar con esta pieza. Les traigo toda una secuencia completa de rojo a rojo. Toda esta secuencia, pues trato de subir lo más completos los tutoriales. No se puede por el tiempo, ya que un solo video de 2 horas me lleva casi todo un día. No sé por qué, me lleva casi todo un día subirlo. Y pues la verdad trato de hacerlo mejor que puedo, o lo más completo que puedo estos tutoriales para las personas que me dicen que sube el collar completo, todo completo. La verdad es que no se pueden. Una disculpa, y bueno, seguiré subiendo así por tramos, ¿sale? Vamos a comenzar con esta pieza. Espero que les sea de mucha ayuda para la personita que me la pidió. Y sin más, comenzamos. Necesitaremos Shakira calibrada del número 11 en negra, rojo, naranja, amarillo calabaza, amarilla, verde chícharo, beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Ya estamos en la tercera parte de esta pieza. Vamos a comenzar. Así es como nos debe de quedar. De donde terminaron su tejido, solamente suben la última línea y deben de bajar toda esta orilla hasta llegar. Si se dan cuenta, aquí en estos regresos son 4 chaquiras. En cada regreso son 4. Vamos a bajar y vamos a poner nuestro hilo en medio de estas 4, ¿sale? Vamos a comenzar con nuestra línea de unión. Metemos un azul rey, plúmbago, azul cielo, morada y beige. Esta será nuestra unión. Aquí fueron cálidos, acá serán fríos. Y vamos a colocar de la parte del tejido 3 negras, 2 rojas, 7 naranja, 2 rojas y 10 negras. Así vamos a comenzar nuestra línea. ¿Y de dónde salimos? Vamos de regreso. Regresamos a partir de la segunda por las siguientes 3 chaquiras negras. Voy a acercar un poquito mi cámara para que vean mejor. Comenzamos, metemos 2 naranja, una amarillo calabaza y 2 naranja. Saltamos 5 de abajo, 2, 4, 5. Y en la sexta metemos. Metemos 3 negras y 2 rojas. Saltamos 5 de abajo, 2, 3, 4, 5. Y en la sexta metemos. Metemos 2 rojas y 3 negras. Saltamos 5 de abajo,
3, 4, 5. Y en la sexta metemos 2 rojas y vamos a meter una unión beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a pasar en medio del siguiente regreso. En medio de estas 4, metemos y regresamos por las últimas 5. Vamos de regreso. Metemos 3 naranja y 2 rojas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 naranja y 3 amarillo calabaza. Saltamos 5 de abajo, metemos. Siguen 3 amarillo calabaza y 2 naranja. Saltamos 1, 2, 3, 4, 5 y en la sexta, que debe de ser esta última, metemos. Ahora metemos 6 negras. Llevamos hasta el fondo y de donde salimos, regresamos en la cuarta. Metemos en la cuarta negra. Metemos 3 negras y 2 naranja. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 amarillo calabaza. Saltamos 5 de abajo. Metemos. Metemos 2 naranja y 3 negras. Saltamos 5 de abajo. Metemos. Metemos 3 negras y 2 rojas. Saltamos 5 de abajo. Metemos. Metemos 2 naranja y ahora vamos a meter una unión. Beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y ahora vamos a pasar en medio del primer par. En medio de este primer par de este regreso, metemos y regresamos por las 5 últimas. Vamos de regreso, metemos 2 rojas y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 naranja, 1 amarillo calabaza y 2 naranja. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 naranja. Saltamos 5 de abajo, metemos. Metemos 2 naranja y 3 negras. Saltamos 5 de abajo, metemos. Vamos a meter en medio de la
quinta y la sexta, ¿sale? Se me estaba pasando, una disculpa. Y vamos a regresar por las 3 negras que siguen. Vamos de regreso, metemos 5 negras, saltamos 5 de abajo, metemos 2 naranja y 3 amarillo calabaza, saltamos 5 de abajo, metemos 3 amarillo calabaza y 2 naranja, saltamos 5 de abajo y metemos 2 negras y vamos a meter una unión, beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a pasar en el segundo par de este mismo regreso, del regreso donde teníamos el anterior. Metemos y regresamos por las 5 últimas. Metemos 3 negras y 2 naranja, saltamos 5 de abajo, metemos. Siguen 5 amarillo calabaza, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 naranja y 3 negras, saltamos 5 de abajo, metemos. Metemos 6 negras, llevamos hasta el fondo y vamos de regreso a partir de la segunda por las siguientes 3. Vamos con la siguiente combinación. Voy a meter 2 amarillo calabaza, 1 amarilla y 2 amarillo calabaza. Saltamos 5 de abajo, metemos. Metemos 3 negras y 2 naranja, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 naranja y 3 negras, saltamos 5 de abajo, metemos. Metemos 2 naranja y vamos a meter una unión, beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a meter en medio del siguiente regreso, aquí en medio de estas 4, metemos. Y regresamos por las 5 últimas. Metemos 3 amarillo calabaza y 2 naranja, saltamos 5 de abajo, metemos. Siguen 5 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 amarillo calabaza y 3 amarillas, saltamos 3 de abajo y metemos. Metemos 3 amarillo calabaza y 3 amarillas y 2 amarillo calabaza, saltamos 5 de abajo, que debe de ser la última negra, metemos 6 negras, llevamos hasta el fondo
y regresamos por la cuarta. Metemos 3 negras y 2 amarillo calabaza. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 amarillas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 2 amarillo calabaza y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 naranja. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 amarillo calabaza y vamos a meter una unión beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a meter en medio del siguiente regreso, en medio de las 4. Y bajamos por las 5 últimas. Vamos de regreso, metemos 2 naranja y 3 rojas. Saltamos 5 de abajo. Metemos. Metemos 2 amarillo calabaza, 1 amarilla y 2 amarillo calabaza. Saltamos 5 de abajo. Metemos. Metemos 3 negras y 2 amarillo calabaza. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 amarillo calabaza y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y en medio de la quinta y la sexta pasamos nuestro hilo y regresamos por las 3 negras que siguen. Vamos con la siguiente línea, metemos 5 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 amarillo calabaza, no, perdón, 2 amarillo calabaza y 3 amarillas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 amarillas y 2 amarillo calabaza. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 negras y vamos a meter una unión beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a meter en medio del primer par del siguiente regreso. Aquí en medio de este primer par, metemos y regresamos por las últimas 5. Vamos de regreso, metemos 3 negras y 2 amarillo calabaza. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 amarillas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 amarillo calabaza y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos.
metemos 6 negras, llevamos hasta el fondo y regresamos a partir de la segunda por las siguientes 3. Metemos 2 amarillas, una verde chícharo y 2 amarillas. Saltamos 5 de abajo, metemos. Metemos 3 negras y 2 amarillo calabaza. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 amarillo calabaza y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 amarillo calabaza y vamos a meter una unión beige, morada, azul cielo, plumbago, azul rey. Y vamos a pasar en medio del segundo par de este mismo regreso. Y metemos de azul rey a beige. Vamos de regreso, metemos 3 amarillas y 2 amarillo calabaza. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 2 amarillas y 3 verde chícharo. Saltamos 5 de abajo, metemos. Metemos 3 verde chícharo y 2 amarillas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 6 negras. Llevamos hasta el fondo y regresamos por la cuarta. Metemos y vamos de regreso. Metemos 3 negras y 2 amarillas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 verde chícharo. Saltamos 5 de abajo. Metemos. Metemos 2 amarillas y 3 negras. Saltamos 5 de abajo. Perdón, aquí. Y metemos. Metemos 3 negras y 2 amarillo calabaza. Saltamos 5 y metemos. Siguen 2 amarillas y vamos a meter una unión beige, morada, azul cielo, plumbago y azul rey. Y vamos a meter en medio del siguiente regreso, en medio de las 4. Y regresamos por las últimas 5 chaquiras. Metemos 2 amarillo calabaza y 3 negras. Saltamos 5 de abajo. Metemos. Metemos 2 amarillas, una verde y 2 amarillas. Saltamos 5 de abajo. Metemos. Metemos 3 negras y 2 amarillas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 amarillas y 3
negras, saltamos 5 de abajo y en medio de la quinta y la sexta metemos nuestro hilo y regresamos por las 3 negras. Vamos de regreso, metemos 5 negras, saltamos 5 de abajo, metemos 2 amarillas y 3 verdes, saltamos 5 de abajo y metemos 3 verdes y 2 amarillas, saltamos 5 de abajo y metemos 2 negras y vamos a meter una unión, beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a meter en medio del siguiente regreso. Y pasamos por las 5 últimas. Vamos de regreso, metemos 3 negras y 2 amarillas, saltamos 5 de abajo, metemos 5 verdes, saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 2 amarillas y 3 negras, saltamos 5 de abajo, metemos 6 negras, llevamos hasta el fondo y regresamos a partir de la segunda por las siguientes 3. Vamos con la siguiente combinación, metemos 2 verdes, una azul rey y 2 verdes, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 amarillas, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 amarillas y 3 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 amarillas y una unión, beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos de regreso, pasamos en medio del primer par del siguiente regreso y pasamos toda la unión de regreso. Metemos 3 verdes y 2 amarillas, saltamos 5 de abajo, metemos, siguen 5 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 verdes y 3 azul rey, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 azul rey y 2 verdes, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 6 negras, llevamos hasta el fondo y regresamos
por la cuarta negra. Metemos 3 negras y 2 verdes. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 azul rey. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 verdes y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 amarillas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 verdes y vamos a meter una unión beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a meter en medio del segundo par de este mismo regreso. Metemos y regresamos por las 5 chaquiras de la unión. Metemos 2 amarillas y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 verdes, una azul rey y 2 verdes. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 verdes. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 verdes y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y en medio de la quinta y la sexta pasamos nuestro hilo y regresamos por las 3 últimas. Metemos y regresamos. Metemos 3 negras, perdón, 5 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 verdes y 3 azul rey. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 azul rey y 2 verdes. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 negras y vamos a meter una unión beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a pasar en medio del siguiente regreso, en medio de las 4. Metemos de regreso por las 5 últimas. Metemos 3 negras y 2 verdes. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 verdes, perdón, 5 azul rey. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 verdes y 3 negras.
saltamos 5 de abajo, metemos, metemos 6 negras, llevamos hasta el fondo y vamos de regreso a partir de la segunda por las siguientes 3. Vamos con la siguiente combinación, metemos 2 azul rey, una plúmbago y 2 azul rey, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 verdes, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 verdes y 3 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 verdes y vamos a meter una unión. Beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a pasar en medio del siguiente regreso, en medio de estas 4. Metemos y regresamos por las 5 últimas. Metemos 3 azul rey y 2 verdes, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 negras, saltamos 5 de abajo, metemos. Metemos 2 azul rey y 3 plúmbago, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 plúmbago y 2 azul rey, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 6 negras, llevamos hasta el fondo y regresamos en la cuarta chaquira. Metemos 3 negras y 2 azul rey, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 plúmbago, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul rey, y 3 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 verdes, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul rey y una unión beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a pasar en medio del primer par del siguiente regreso. Pasamos por las 5 últimas
Metemos 2 verdes y 3 negras. Saltamos 5 de abajo. Metemos 2 azul rey, una plumbago y 2 azul rey. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 azul rey. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul rey y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y en medio de la quinta y la sexta pasamos nuestro hilo y regresamos por las 3 últimas. Metemos 5 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul rey y 3 plumbago, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 plumbago y 2 azul rey, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 negras, una beige, morada, azul cielo, plumbago y azul rey. Y pasamos en medio del segundo par. Y regresamos por las 5 últimas. Metemos 3 negras y 2 azul rey. Saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 5 plumbago. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul rey y 3 negras. Saltamos 5 de abajo. Metemos. Metemos 6 negras. Llevamos hasta el fondo y regresamos a partir de la segunda por las siguientes 3. Metemos 2 plumbago, una azul cielo y 2 plumbago. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 azul rey. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul rey y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul rey y una unión. Beige, morada, azul cielo, plumbago y azul rey. Y llevamos en medio del siguiente par, más bien del siguiente regreso, metemos y regresamos por las últimas 5.
Vamos de regreso, metemos 3 plúmbago y 2 azul rey, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 plúmbago y 3 azul cielo, saltamos 5 de abajo, siguen 3 azul cielo y 2 plúmbago, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 6 negras, saltamos, llevamos hasta el fondo, metemos en la cuarta y vamos de regreso. Metemos 3 negras y 2 plúmbago, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 azul cielo, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 plúmbago y 3 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 azul rey, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 plúmbago y vamos a meter una unión. Beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y pasamos en medio del siguiente regreso. Pasamos por las 5 últimas y vamos de regreso. Metemos 2 azul rey y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 plúmbago, una azul cielo y 2 plúmbago. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 plúmbago. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 plúmbago y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y en medio de la quinta y la sexta pasamos nuestro hilo y regresamos por las 3 negras. Vamos de regreso, metemos 5 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 plúmbago y 3 azul cielo, saltamos 5 de abajo, metemos 3 azul cielo y 2 plúmbago, saltamos 5 de abajo, metemos 2 negras y ahora vamos a meter una unión beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey.
y vamos a pasar en medio de este primer par del siguiente regreso. Metemos y regresamos por las 5 últimas. Metemos 3 negras y 2 plúmbago, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 azul cielo, saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 2 plúmbago y 3 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 6 negras, llevamos hasta el fondo y regresamos a partir de la segunda por las siguientes 3. Vamos con la siguiente combinación, metemos 2 azul cielo, una morada y 2 azul cielo, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 plúmbago, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 plúmbago y 3 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 plúmbago y vamos a meter una unión beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y pasamos en medio del siguiente par de este mismo regreso. Metemos y regresamos por las 5 últimas. Metemos 3 azul cielo y 2 plúmbago, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 negras, saltamos 5 de abajo, metemos 2 azul cielo y 3 moradas, saltamos 5 de abajo, metemos 3 moradas y 2 azul cielo, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 6 negras, llevamos hasta el fondo y regresamos por la cuarta chaquira negra. Metemos 3 negras y 2 azul cielo, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 moradas, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul cielo y 3 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 3 negras y 2 plúmbago, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul cielo y vamos a meter una unión beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey.
y pasamos en medio del siguiente regreso, en medio de las 4 y regresamos por las 5 últimas. Metemos 2 plúmbago y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul cielo, una morada y 2 azul cielo. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 azul cielo. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul cielo y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y en medio de la quinta y la sexta pasamos nuestro hilo y regresamos por las 3 siguientes. Metemos 5 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul cielo y 3 moradas, saltamos 5 de abajo, metemos. Metemos 3 moradas y 2 azul cielo, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 negras y una unión beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a pasar en medio de las siguientes 4. En medio del siguiente regreso y pasamos por las 5 últimas. Metemos 3 negras y 2 azul cielo, saltamos 5 de abajo, metemos 5 moradas, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul cielo y 3 negras, saltamos 5 de abajo, metemos 6 negras, llevamos hasta el fondo y regresamos a partir de la segunda por las siguientes 3. Vamos con la siguiente combinación. Metemos 2 negras, una beige y 2 moradas. 2 moradas, una beige y 2 moradas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 azul cielo. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul cielo y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 azul cielo y vamos a meter una unión beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a pasar en medio del primer par del siguiente regreso. Y pasamos por las 5 últimas. Vamos de regreso, metemos 3 moradas y 2 azul cielo, saltamos 5 de abajo y metemos.
metemos 5 negras, saltamos 5 de abajo, metemos, siguen 2 moradas y 3 beige, saltamos 5 de abajo, metemos 3 beige y 2 moradas, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 6 negras, llevamos hasta el fondo y regresamos por la cuarta. Metemos 3 negras y 2 moradas, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 beige, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 moradas y 3 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 azul cielo, saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 2 moradas, una beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a pasar en medio del siguiente par de este mismo regreso. Pasamos de regreso por las 5 últimas. Metemos 2 azul cielo y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 moradas, una beige y 2 moradas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 3 negras y 2 moradas. Saltamos 5 de abajo, metemos. Siguen 2 moradas y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y en medio de la quinta y la sexta pasamos nuestro hilo y regresamos por las 3 últimas. Metemos 3 negras, perdón, 5. 5 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 moradas y 3 beige, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 beige y 2 moradas, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 negras y una unión beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y pasamos en medio del siguiente regreso. En medio de las 4, metemos y regresamos. Metemos 3 negras y 2 moradas, saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 5 beige, saltamos 5 de abajo, metemos 2 moradas y 3 negras,
saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 6 negras, llevamos hasta el fondo y vamos de regreso por la segunda, pasamos por las siguientes 3. Vamos con la siguiente combinación, metemos 2 beige y de nuevo vamos a meter roja. 2 beige, una roja y 2 beige. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 moradas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 moradas y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 moradas y vamos a meter una unión. Beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a pasar en medio del siguiente regreso. Y pasamos por las 5 últimas. Metemos 3 beige y 2 moradas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 2 beige y 3 rojas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 rojas y 2 beige. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 6 negras. Metemos hasta el fondo y vamos de regreso. Nos saltamos las 3 últimas y en la cuarta metemos. Metemos 3 negras y 2 beige. Saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 5 rojas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 beige y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 moradas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 beige y vamos a meter una unión. Beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y pasamos en medio del primer par del siguiente regreso. Y pasamos por las últimas 5 chaquiras. Metemos 2 moradas y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 2 beige, una roja y 2 beige. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 beige. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 beige y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y en medio de la quinta y la sexta
Pasamos nuestro hilo y regresamos por las 3 últimas. Metemos 5 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 beige y 3 rojas, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 rojas y 2 beige, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 negras y vamos a meter una unión, beige, morada, azul cielo, plúmbago y por último azul rey. Y vamos a pasar en medio de las siguientes, del siguiente par de esta misma línea, de este mismo regreso. Y pasamos por las 5 últimas. Metemos 3 negras y 2 beige, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 rojas, 5 rojas, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 beige y 3 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 6 negras y llevamos hasta el fondo y regresamos a partir de la segunda por las siguientes 3. Vamos con la siguiente combinación. Metemos 2 rojas y una naranja y 2 rojas. Saltamos 5 de abajo, metemos. Metemos 3 negras y 2 beige. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 beige y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 beige y vamos a meter una beige, una morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y pasamos en medio del siguiente regreso. Y metemos por las siguientes 5. Metemos 3 rojas y 2 beige. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 rojas y 3 naranja. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 naranja y 2 rojas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Vamos de regreso, metemos 6 negras y llevamos hasta el fondo. Y regresamos en la cuarta y metemos. Metemos 3 negras y 2 rojas. Saltamos 5 y metemos. Metemos 5 naranja. Saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 2 rojas
y 3 negras. Saltamos 5 de abajo, metemos. Metemos 3 negras y 2 beige. Saltamos 5 y metemos. Metemos 2 rojas y una unión, beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a pasar en medio del siguiente regreso. Y pasamos por las 5 últimas. Metemos 2 beige y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 2 rojas, una naranja y 2 rojas. Saltamos 5 de abajo, metemos. Metemos 3 negras y 2 rojas. Saltamos 5 de abajo, metemos. Siguen 2 rojas y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y en medio de la quinta y la sexta pasamos nuestro hilo y regresamos por las 3 últimas. Metemos 5 negras, saltamos 5 de abajo y metemos. Siguen 2 rojas y 3 naranja. Saltamos 5 de abajo, metemos. Metemos 3 naranja y 2 rojas. Saltamos 5 de abajo, metemos. Metemos 2 rojas y una unión, beige, morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos de regreso en medio del primer par. Regresamos por las 5 últimas. Metemos 3 negras y 2 rojas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 5 naranja. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 rojas y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Vamos a meter 6 negras y vamos de regreso. Llevamos hasta el fondo y vamos a regresar a partir de la segunda por las siguientes 2. Esta línea que estamos colocando es la primer línea que pusimos aquí en este inicio. Fue nuestra línea de inicio. Aquí sigue meter 2 naranja, una amarillo calabaza y 2 naranja. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 3 negras y 2 rojas. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 rojas y 3 negras. Saltamos 5 de abajo y metemos. Metemos 2 rojas y vamos a meter una unión, beige,
morada, azul cielo, plúmbago y azul rey. Y vamos a pasar en medio del siguiente par, perdón, de este mismo regreso. Y pasamos por las últimas 5. Metemos. Y aquí es donde les dejo el timbre para que comiencen con esa secuencia. Si ven, les acompañé bastante en esta, más bien todo, ay, perdón, estaba acercando en vez de alejar. Les mostré toda lo que es toda la línea de colores, espero que les haya servido. Los dejo aquí, yo regreso en un momento para ya mostrar cómo quedó terminada esta pieza. Tengan presente hacer su conteo de cada línea. Son 2 líneas y una reducción. Y finalmente ya lo vieron, es así como queda terminada esta pieza, así lisita y se ve muy bonita. Espero que les haya gustado y que les sirva de muchísimo. Yo soy Fabi, nos vemos en el siguiente tutorial con algo más. Cuídense mucho, chao.